Dalam rangka memperingati hari lahir Jungle Ghost yang ke-10 tahun, Satu Dasawarsa Jungle Ghost, sebuah kelompok yang tergabung di Jungle Ghost Klan Navajo Sumedang, menginisiasi sebuah gerakan yang menciptakan karya dalam bentuk ekspedisi 10 curug yang berada di Kabupaten Sumedang sebagai simbol filosofi dari umur Jungle Ghost yang ke-10 tahun. 3 Maret 2024, Curug Sabuk, ekspedisi 10 curug di seberang untuk satu dekade Jungle Ghost. Tempat tersebar gitu ya di media sosial. Di sana ada tentang healing forest. Sebenarnya tentang healing forest ini bagaimana caranya supaya kita ketika kita melakukan perjalanan ke hutan kita menjadi refresh. Hutan adalah dokter sebaik-baiknya dokter, insya Allah. Jadilah seorang pendaki gunung dan pencinta alam yang mempunyai hidup berkualitas dan meninggal dengan keadaan yang berkualitas. 10 tahun berdedikasi di dunia pendakian gunung dan pencinta alam Indonesia, Jungle Ghost selalu mengedepankan nilai harmoni yang bersentuhan langsung dengan masyarakat adat Nusantara. Jika beruntung, di perjalanan bisa bertemu dengan hewan-hewan langka seperti lutung, monyet, kucing hutan, hingga ular. Tadi tuh ayah kan itu. Itu kan itu tuh. Ayah itu. Ya awak ngawungkul yuk. Buntut tadi dia. Hah? Ayah. Ayah. Ayah kan itu tuh. Asli, Mak. Asli. Ini badag euy. Basuh kene. Eta naon? Sirana euy. King. Badag baik. Wah, iya anjis. Kepala nama, sabona walking. Tuh kepala. Hah? Kepala si Gaki. Eueuh. Bawa walking gini nya. Tuh, bawa nama gara sok. Tuh. Anjing badag, Bo. Anjing gede euy. Cek aing ge sia mah. Buntutnya di mana tadi? Di dinya tah. Buntutnya di dinya. Heeh, di dinya. Wah, gede anjing, Bo. Dulu Bo kade, Bo. Basuh, Bo. Nih, ya prediksi king kobranya pasti. Kepala nama. Pasti sirah nama. Kaca nih. Tapi bahasa kene sih, Bo. Hah? Bahasa kene sih. Gedang meureun teh. Heeh. Wah, anyar. Hah? Anyar, Sapoe lewat teh. Ucan tuh. Isuk gede mah. Hah? Isuk ian tuh. Heeh. Abi teh pala mana buntutna? Di dinya tah. Buntut di dieu sama Bo, awak di ditu tuh, jeung hulu. Kepala di ditu tuh. Nya aya pakai. Kadi itu berarti. Hah? Kaditu. Soalnya buntut di ditu, Mang. Buntutnya kan itu. Heeh, buntutnya kita. Kaditu. Buntut di ditu awak. Tapi wing dia di handap euy. Hah? Urang bieu nyasab ka handap eueuh. Temanggi. Tuh. Banyak teuing meureun tingkah handap ting mengkol deui ka luhur. Balik deui. Tapi ya anyar ya. Anyar eueuh basi bisa. Jin badak cuk. Demi Allah. Ya segede bitisan, Mang. Aya sedikit. Itu dorsal lagi. Kakak Pemina, jadi tadi berapa jam nyampe ke Curug Sabuk? Jadi tadi emang perjalanan cukup panjang juga, jadi 3 jam lah. 3 jam? 3 jam. Capek nggak? Lumayan bro. Hah? Bukan capek lagi. Tapi lebih capek di PHP-in si Doi ya? Ai. Lebih capek, iya. Lebih capek di PHP. Jika jauhin gitu. Setidaknya ada 4 air terjun di Curug Sabuk ini, dengan 2 curug yang besar, yang memiliki ketinggian sekitar 60 meter, dan dengan lokasi berdampingan. Air yang mengalir dari atas curug cukup bersih dan jernih, serta dingin dan menyegarkan. Curug ini disebut Curug Sabuk. Mengapa demikian? Menurut beberapa sumber, dikarenakan curug ini menyerupai sabuk atau ikat pinggang. Menurut informasi lainnya, nama itu diambil dari jalan menuju curug yang panjang dan melingkar seperti sabuk.
Curug ini cukup populer di kalangan penggemar wisata alam karena posisinya yang jauh dari keramaian penduduk. Setelah trekking selama kurang lebih 3 jam, akhirnya kami bisa mencapai curug ini. Walau cukup melelahkan, tapi semuanya terobati dengan suasana alam yang sangat asri, serta pemandangan alam sepanjang perjalanan yang sangat memanjakan mata. Jadi kita kegiatan hari ini ada dari Jungle Ghost Divisi Climbing. Kita sedang melakukan atau akan melakukan itu pengibaran bendera ya. Pengibaran benderanya itu kita rappelling di Curug Cigorobong, Kabupaten Sumedang. So, jangan kemana-mana, langsung saja diikuti kita. Hari Sabtu 2 Maret 2024, Curug Gorobong, ekspedisi 10 curug di Sumedang untuk 1 dekade Jungle Ghost. Hong! Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita melakukan diet hari ini, alangkah baiknya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kelancaran kita pada kegiatan ini, terus untuk kesehatan kita, tentunya untuk keselamatan kita semua. Kita berdoa. Oke, semoga kita juga tentunya pasti harus happy ya. Oke. Karena tali Oh, tali siap. Oke, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Order! Siap! Oke guys, oke teman-teman, kita di ekspedisi hari terakhir dengan tujuan Curug Bangbayang. Sempat 2 kali salah jalan karena memang jalannya tertutup. Akhirnya kita menemukan jalan. Oke guys, ini aliran curugnya. Oke. Hari Jumat 9 Maret 2024, Curug Islam Bangbayang, Curug Ciputrawangi, Curug Conce, Curug Cikobang, Curug Ciwalur, Curug Cimulang, Curug Gorobong 1 2 Maret 2024, Curug Cipogor, ekspedisi 10 curug di Sumedang untuk 1 dekade Jungle Ghost. Home!